Talakad ta pu, abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, ganakan tala at yabe karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Ganakan tala at ipanalangin ding kabalen tamung miapektuan king ayun, karin king Cebu, antimurin ding kabalen tamung miapektuan king Bagyung Paulo. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Dolores Velasco a magmasusi king aldo nang kebaitan, at ipanalangin tala ring kaladwa ri Loreto Boy Tumang, ampo ni Gloria Flores at Florentino Flores. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan. Lalung-lalu na ding kekatamung meging kasalanan king metung at metung, ing kekatang meging kasalanan king kekatamung lipunan, king kekatang bansa. Mawad tamu ngening pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Yagkas tamu ngeni miyagnan-agnan ning kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at parating atyung Ibpa, ing maingat mung pamanantabe, miraras karing sablang suluk ning yatu, at mumutus karing sablang bage king e pasabing upaya, inya agyang ding kagutgutan at kapahamakan ning kasalanan, e ra asira ing malugud mung tangka. Saupan mu keng kumaul king kekang kaburian, pagkaluban mu keng sikanan tuki king siwala mu, ban ing katutuan mu mandatila karing pusu mi, at iyaninag na ing kapayapan karing maniwala king lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru nang Baruc. Makatuliran ya ing Ginung kekatamung Dios. Dapot anggang ngeni, atyu tamu pa king makarine kabilian. Itamung memalen ning Uda at Jerusalem, pati na ring ari tamu, ding pamuntuk, ding pari, ding propeta, at ding ninunu tamu. Uling mikasala tamu king Ginung kekatamung Dios. E tala tiparan ding utus na, e tamu mekiramdam keya, e tala tikian ding tuntunan a binye na kekatamu. Manibat na kanitang linwal na la ning Ginu ring ninunu tamu king Ehipto, e tamu menatiling tapat keya, at e meging mapamintu keya. Kanitang malambat nang panaun, inyang linwal na la ning Ginu ring pipumpunan tamu king Ehipto, ba nang ibie ing mabandi at matabang gabun. Pinyumpa na katamu ning kapamilatan nang Moises, at ngeni, misasakitan tamu pauli da retang sumpang deta. Birian tamu ing e tamu mamintu karing amanu na ning Ginu kekatamung Dios, king kapamilatan da ring propeta. Itang kaburian tamu yang tiparan tamu, at marawak ing depat tamu. Sinamba tamu karing aliwang dios, at depatan tamu itang e na buring daptan tamu ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. O Dios, ding pagano kekang bansa, karela yang liban. Ing banal mung templu karela yang lepastanganan, at kasiran ing likuan da king Jerusalem. Ding katawan da ring kekang talasuyu, karing ayup gewa ra lang pamangan. Ding bangke ring kekang talasuyu, gewa ra lang pamangan karing animal na ning yatu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Ing daya da ring kekang memalen, pepayagusan da anting danum keng Jerusalem. At ala nang mitagan ban karela mangutkut. Meging pikalian kami karing kasiping ming bansa. Lilibakan da kami at pituya-tuya. O Ginu, nu pa anti kaluat ing mua mu kekami? Ing mua kekami ala na kayang angga? Ing mua mu manatili ya kayang milalablab anting api? Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli da ring kasalanan ding kekaming pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, at kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Tatalakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang migsalita, Makalunus na ka, Corazin, makalunus ka naman, Betsaida. Nung ding mala a merapat busal yu, mengarapat la karin Tiro at Sidon, ding tau karin maluat no sanang makasulud sisilyu at memuntuk abu, anting tanda ning karelang pamanisi. Lalung maragul ing parusang dugpa kekayu king aldo ning pamanukum kesa karing tau ning Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mung itas angga banua ing sarili mu? Misalda ka angga king kalalaman na ning impyernu. Nganang Jesus karing keyang alagad, Ing ninumang makiramdam kekayu, makiramdam ya kanaku. Ing ninumang misakwil kekayu, sasakwil na ku. At ing ninumang misasakwil kanaku, sasakwil ne itang mitubud kanaku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Isundu tamu pu ing kekatamung pamagaral king kasalesayan na ning krusada. At kaniting pamigunam, dinan taya pung pansin ing larawan na ning Santo Cristo del Perdon. At lawen tamu nung nanu ing amanuan na niting larawan king kekatamung pamibiebie. Inya pung magumpisa ya ing krusada inyang banuang 1952, ing mal a larawan na ning Birhen de los Remedios, ya mu kabud ing dinalo karing sablang pisamban at bisitas a sasakupan na ning lalawigan Kapampangan. E pa kanita kayabe ing larawan na ning Santo Cristo del Perdon. Keta pa mung banuang 1954, November 23, 1954, kanita ya pa mu miyabe ing larawan na ning Santo Cristo del Perdon. Uling miyalilan ya lagyu ing krusada. From Crusade of Charity and Goodwill, meging yang Crusade of Penance and Charity. Cruzada de Penitencia y Caridad. Uling ala kanung malyaring pamagmalasakit kaparang tau, alang malyaring pamikakalugud karing Kapampangan, nung e tamu kanu aminan ing mikasala tamu king Dios, mikasala tamu king metung at metung, mengarabyadu tamu, migsamantala tamu karing alang ala, at kaybat mekamate. Nung e tamu kanu aminan ing kasalanan tamu laban karing kekatang sarili, alang malyari. Nung e tamu tanggapan at ing tang pamagkulang king kekatang komunidad at king kekatamung lipunan at king indung kalikasan. Pagumasdan yu pu, potang mangumpisal tamu, tatanggapan tala ampon aminan ding kekatamung agawang kasalanan. At bayu tamu tanggapan ing kapatawaran ning pari, o itang ausan dang absolution, dinan na katamung penance, dinan na katamung parusa ning pari. Kalupa na mu ning para karing kekang kasalanan, bilang pamaglarin, gawa kang mayap keng kapara mung tau. O kaya, mangadi kang metung a igpami, Bapu Maria, ligaya. O kaya naman, nung pekipaten me at pegsungitan me ing asawa mu, aruan me, pagdala meng pasalubung, penance ya ita. Sinira me puri, silbag me kamarinayan king social media. Mag-apologize ka publicly, ken mu namang social media. Itang penance o parusa, dapat yang kapaglarinan ketang agawa tamung kasiran o perwisyu ketang taung pikasalanan tamu. Makanyan ya kasing kasalanan. Ing kasalanan, manyira ya. Sin destroys. Manyira yang relasyun, manyira yang bie, manyira yang reputasyun, at manyira yang kinabukasan. Ing tapat at tutung sisisi king kayang kasalanan, makasadya yang gawang dapat kapaglarinan o acts of reparation. Halimbawa, nung atin kang penako, isubli me. O kaya, nung e me man asubli, gawa kang paralan ban larinan mu itang perwisyung gewa mu. Nung meg-abort ka, siguru, uling bie ing binating mu, sumaup kang masakit, o kaya papagaral ka kareng pangunakan mu. Bang kanita, misuglungan, misundu itang bie a sinira mu. Gawa ka kanitang kapaglarinan. Ing kasalanan, e ya mu personal ampong sexual. Sin is not only personal and sexual. Nanu la reng ausan tamung personal sexual sins? Halimbawa, self-indulgence o masturbation, ing pamangaibugan, pamanalbe malaswang pialben, premarital sex, pamakipagrelasyun king e mu asawa, o kaya king talasawa. Personal at sexual sins la ren. Dapot, malawak ing panlalawe tamu king kasalanan nung panigaralan taya ing Biblia. Ing kasalanan, Atin ya namang social at communal dimensions. Inya, sin is also social and communal. Atin mu namang kasalanan laban king lipunan, laban king komunidad, laban king ikakayap ding dakal. Ing epektu na ning kasalanan, e mu pala pansariling kasiran o personal a kasiran. Nune, atin ya namang kasiran a gagawan king lipunan ing kasalanan. Nanu la mu reng alimbawa ning ausan tamung social sins? Konkretung alimbawa, ing pamag-undertime keng obra. Ustu ka sweldu, pero e ya sulit ing sweldu mu. Uling late kang daratang, o kaya agad kang mamako. Itang serbisyung pangaintuliran da detang dapat mung pagsilbian, mawawala. Kailangan da ka, ala ka. Social sin ita. Uling ating dakal a miapektuan. Made-deprive la deng taung mangailangan king kekang serbisyu. Makanyan ya naman ing akaugalian tamung pamanyali at pamamisaling botu neng panaun na ning eleksyun. E la manyambut deng matinung kandidatu, deng mayap at tapat a magserbisyu, e la korap, uling ala lang kwalta. Ita mu mismu, sasabian tamu, ing eleksyon ngeni, pera-pera na mu, ala nang plataporma de gobyerno, o kaya popularity contest na mu, o kaya name recall na mu, nung ninu detang sikat, o kaya detang ating kwalta, detang ating impluensya, ilang manyambut. Uling pemisalita la deng boto tamu, at e tamu semasan ing pamagboto. O yan, itamung magkakasakit kareng kulkul-kulkul a dalan, kareng substandard a buildings, kareng ghost flood control projects. Uling e tala sinuri pangatau, e tala pegaralan performance, plataporma de gobyerno deng kakandidatu, inya, o yan, lalu yang mengaloku ing gobyernu tamu, lalu yang mibabagsak ing bansa tamu, at lalu tang misasakitan, lalung-lalu na ding pakakalulung memalen. Sosyal at communal sin ya ing pamanyali at pamamisaling boto, ating e ustung paralan ning pamamiling lider. Makanyan ya naman ing korupsyon, sosyal sin ya naman. Uling itang dekalidad a serbisyu a pangaintuliran da ring memalen, e mibibie. Mumuli la mu king bulsa da ding mapilan ding pondu ning kabaning balen. Nung ating kasalanan panlipunan, dapat sumisi ya naman ing mabilug a balayan. E sapat ing sisisi ya kanu ing sikakatau o ing individual person o ing balang metung kekatamu. The best yang alimbawa, ining mumunang pamamasa a dimdam tamu king propeta Baruc. Nanu ya pu ing kontekstu na niting pamamasa? Mebihag na la Babilonia. Mibagsak ne ing bansang Israel. Ngeni, magdusa la anting bihag karin king Babilonia, uling e la mekiramdam king boses na ning Dios kapamilatan ding propeta. Ngeni, ayalak da, a-realize da nung makananu karagul at kabayat ing pamikasala da anting metung a balayan. At nganang migsalita ning propeta Baruc king lagyu ding kayang kabalen, atyu tamu king makarine kabilian, uling mikasala tamu. Ing mabilug a Jerusalem at Juda, mikasala ya. Pati na ring ari tamu, ding pamuntuk tamu, ding pari tamu, ding propeta tamu, ding nunu tamu. Uling mikasala tamu king Ginung kekatamung Dios, e ta kasi memintu keng kaburian na, itang buri tamu, yang tiparan tamu, inya mipakarok tamu. Masias ta kasi buntuk, e ta kasi makiramdam karing propetang tinubud na, inya mipakarok tamu. E kaya makanyan mu naman ing kailangan tamung gawan? Anting metung a balayan, anting metung a bansa, kailangan tala namang kilalanan, tanggapan, akuan ding kekatang kakulangan, kamalian, at pamikasala laban king kekatang balen, laban king kekatamung bansa. Ing kutang, atin kayang mamin nung mengurakut la? Atin kayang misubli o mibalik karing kinurakut da? Siguradung ala. Inya, itamung memalen at sasalpantaya ing magumpisang sumising abe-abe. Inya, itamung dapat mumunang sumising abe-abe. Itamu ing magumpisang tanggap ing migkamali tamung memiling lider. Inya, e ta patinud karing kekatamung political leaders. E ta patinud presidente. Nanu ing dapat kapaglarinan o act of reparation kaniting social sin? Ha? Pagsadyan tayang masalese ing 2028 national elections. O kaya, nung malaus ya ing barangay elections, ing barangay election. Miisip kayung memalen o memaryung ating kagiwan, ating karisma, yang itagal yu, yang suportan yu. E ta pa mu manyawad kareng pulitiku. Nung ating mayap at matindung kandidatu, yang pangampanya yu, yang bitbitan yu. At nung sakaling mipalad ya iting mayap at matinung kandidatu, talukyan ye, i-monitor ye, lawen yu ing kayang performance, lawen yu deng kayang desisyun a gagawan. Bang kanita, maging responsable tamung memalen. Good governance needs responsible citizenship. Agyang mayap ya ing lider, nung e de susuportan ding memalen, ala mu ring malyari. Maragul nang kasiran ing epektu at bunga ning marinat at baluktut a paralan ning pamamulitika at pamangubyernu king bansa tamu. Balu yu pu, at neng karadikal ining kekatamung debosyun, ining kekatang krusada. Inyang magumpisa ya talaga, ing buri nang i-address, ila pin ding social ills na ning lalawigang Kapampangan. Ding sakit na ning lalawigan Kapampangan ketang panaun a ita. Masanting mu rin sigurung pigunaman, nanu la ring sakit ning lalawigan Kapampangan ngening panaun a ini. O kaya magumpisa tamu karing kekatamung kanya-kanyang baryu, nanu la ring sakit da ding kekatang kanya-kanyang barangay. Ilang dinan tamung pansin, ilang larinan tamu. Tanda, ning tune kapanisyan. Magdusa tana. Sisian tamu iting kasalanan. Panyawad tamung tawad kang Santo Cristo del Perdon. At sana, makasadya tamung gawang dapat kapaglarinan. Uling nung alang dapat kapaglarinan, e tune ing kapanisyan. Nung alang dapat kapaglarinan, alang malyari. Anti ya mung mistulang ritual ing kekatamung gagawan. Ala yang laman, ala yang kabaldugan, ala yang bunga. Talakad ko pu. Ing Dios migsalita at magsalita ya pa kekatamu kapamilatan na ning Biblia. Aduan tamung ibuklat no ring kekatamung kaisipan at pusu king magligtas nang amanu. Nga tamung manalangin, Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing obispu at pari, manakit la sanang panaun at kayapan a pilubluban, ba neng pagaralan at pigunaman ing Biblia, at kapamilatan na niti, matampang apanaral ing amanu ning Dios karing tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing ekspertu king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, ba ra katamung arinan malino at ustung pamaglarawan king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing mua karing amanu ning Dios, manakit la sanang metung a diakonung Felipe, a mipalino karela king mayap nang balitang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para kekata ngan, ding kekatang pusu, antimo karing alagad ning Emaus, milablab la, kabang lilinawan na la kekatamu ring kasulatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipagkalub na sa ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ngeni aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ke ngening kasalukuyan karing kasulatan antimo nung makananu kang atiu king mekonsagrang tinape ampon alak, agyaman king aliwang paralan. Ibuklat mo ring mata mi ban akilala da ka't aluguran, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at ikanta tayang dalit para king pamagsadya karing ain. Talakad ta pu. Kapatad, abe-abe tamu ngening manalangin, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, apagmasusyan mi sana iting Eukaristia king kagalangan at lugud, uling potang papasyag mi ing kamatayan na ning Ginu ming Jesucristo, susundu mu ing obra ning kekang pamanatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu a king kapamilatan na, lelangan me ing meto yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu, ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan na ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait ya king Nuan a Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Siklaud ta pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti iya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayamu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad, abe-abe talang panyawad kapatawaran king Ibpa ding kekatamung kasalanan king kekatang lipunan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan taku. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, misulu-sulu kami king metung a tinape a ibat banua. Katmuan mu kami king kekang Espiritu at gawan mu ke sanang metung king kapayapan at lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu deng kekatamung kaparokya a menibatan king Sabanilla, Masamat, ampon king Piesa communities, king pamagsadya dang pamangan at pamanimuna king kekatamung liturhiya. Dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tala. Bukas pu, mikit-ikit tang pasibayu, alas 6 na pu ning bengi para king kekatamung misa. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios. Makiabe tamu pu king pamagkanta king himno opisyal.